Oke bosku, jumpa lagi dengan saya Okti Ajoy. Kali ini saya mau coba mancing lembat lagi bosku. Saya sendirian ini, partner saya nggak ikut. Oke bosku, jangan lupa di like, comment, share, dan subscribe. Gimana keseruannya? Ikuti terus bosku ya, kita mancing lembat. Baik, mantap bosku ya. Oke, saya ini sudah sampai di spotnya bosku. Nih di jalan, di gorong-gorong nih bosku. Nah, ini dia lubang gorong-gorongnya ini. Ini ada aliran dari sana, parit. Nih, parit sana. Tuh di bawah sana itu. Di bawah sana itu parit juga itu. Oke bosku. Gimana keseruannya? Ikuti terus sampai selesai mancing sore kali ini bosku ya. Oke, mantap. Oke bosku, pakai joran tekek, joran ini pakai nomor 14, namanya cacing. Kita coba ya bosku ya, siapa tahu ada. Oke bosku, mantap lah ya, kita coba. To be in the great outdoors, forever free. You and me, meant to be in the great outdoors, forever free. Oke bosku, kita tunggu. Dimakan bosku, dimakan bosku, dimakan tuh, dimakan ya. Tuh, kita tarik bosku, kita tarik. Terus, tarik bosku. Wih, babon lagi bosku, babon bosku, mantap bosku. Wih, babon bosku. Oke, tuh, mantap pokoknya. Lurah kali, Renol SB. Baru taruh bosku, mantap bosku. Oke, lanjut bosku ya, mantap. Live mancing. Oke, nih babon. Oke, mantap. Tapi mau hujan bos, gelap sekali tuh, udah gerimis bos. Waduh gimana nih bos, udah mobil lagi tuh. Jangan lupa subscribe channelnya Okti Ajoy. Mantap pokoknya. Mantap ya. Lembat tuh. Jos, mantap.
pokoknya. Hujan bos. Waduh, gimana tuh? Gelap. Gelap bosku. Lah nekat aja bos. Nekat, siapa tahu masih ada. Oke. Mantap nih, lembat. Mantap bosku, lanjut. Tuh bos. Wih, dibawa bos. Wih, lembat gini nih bos. Terus bos, trek bos. Lembat bos. Wih, panjang bos. Mantap bosku. Wih, mantap bos. Mantap bosku. Lembat babon panjangnya. Wih, 1 kilan, 2 kilan bosku. Mantap. Nah, tadi ditajurkan bos. Oke, lanjut bosku. Siapa tahu masih ada lembat nih. Nih, Renault. Saya juga dapat lembat nih Renault SB, lembat nih. Lurah Kali, Mas Kirianto. Pokoknya semua aja lah nih lembat. Oke, mantap. Ditelan nih bos. Tuh. Ditelan. Oke bosku, mantap. Lanjut. Oke bosku, kita coba lagi, siapa tahu masih ada. Oke bosku. Oke bosku, kita tunggu. Hujannya nggak mau berhenti nih bosku. Udah turun hujannya nih. Oke bosku,
kayaknya nggak ada lagi deh nih. Nggak ditarik lagi. Oke bosku, hujannya juga nggak mau berhenti-berhenti. Nih bajunya basah, udah hujan, nekat cari lembat. Cuma dapat 3 bosku lembatnya, yang satu nggak kerekam. Oke bosku, kami akhiri dulu ya mancing sore kali ini bosku ya. Jangan lupa yang belum subscribe, di subscribe yang bosku ya. Yang sudah saya ucapkan terima kasih buat teman-teman semuanya yang selalu dukung channel Okta Joy. Saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Oke bosku, kita lihat, kita hitung hasilnya. Lembat bosku. Nah ini dia bosku, hitung tuh. Ini tadi yang nggak rekam nih satu, ini nggak kerekam nih bos, yang 2 ini kerekam nih bos. Nah udah, ini babonnya panjang-panjang nih bos, tuh 2 kilan, hampir 2 kilan, sama ini hampir 2 kilan. Oke bosku, mantap pokoknya mancing. Sampai ketemu lagi di mancing berikutnya. Oke bosku, ikuti terus video kami yang terbaru bosku ya. Mantap pokoknya mancing bosku. Bye bye.